Paidun rongji pulotangte ilitum abang klemkle lo hala abangke. Monsam abang ri thurong pon ilitum abang. Ante monsam jongsi do nangji pulotangte kosonlo monsam doji ke? Monsam do nangji pulotangte kether kehap avedet nangpo. Non neli pini rat aphan pachini ingtung, nelitum alis kachesalam do. Neli pachini ingtung. Jasemet pet CEM akehai Tuliram Ronghang kejapon a BJP atum batai ko-anlo. Rat aphan kether kehap mei kepidun batai ko-an ma neli thanpon ingtung. 2022 aningkan BJP klembangphu atum ha Dongkamukam Phankri arong along alanglitum BJP klembangphu atum APHLC asai hem along chair peheno lap henglap. Lake mesenlo ma? Lapen adunthu abangke Rongkuru along APHLC office along abang, dak abangke nelitum office kaparjap-ipo anujok along si kechak abor do lapen anijok pen amat ha asi kechak abor pen havar phit. Lapen adunthu abangke Chongkan along APHLC asai hem abangke me kaichok. Langsudu along me kaichok. Komatlo klem ke lake CEM amethang ahomosti arlo Bithung arlo laheihui non neli Phankri arong Kuthepi, Langsudu, Chongkan, Rongkuru lahai ke lake Bithung arlo saisilo. Lapen CEM akehai alangli methang thurphlut pen phone pen kether lake akehai Sipson Hanse, akehai Samson Teron lapen akehai Samsing Hanse. Lake neli le kaningje chot kali. Laso a phone recording ke pini jok ta arjulong thailo. Lapen ako dothulang. 2024 aningkan, pining an, chuning aningkan PGR, VGR aputhak armu kachejeng ahut CEM methang thurphlut pen, hor araki pen, rat angbong, rat achatai, rat angno kether kehap ma aphanlo, labangke akehai Litsong Rongphar lapen akehai Samuel Terang aphan, lata rat theklong hur neli le kaningje alam kali, APHLC le kaningje alam kali. Lapen anpar KSA Inglongpho asai hem athengno Barnabas Killing akehai aphan ajo apor, jirlo apor thurphlut CEM amethang damphlut pen kether kehap dam. Lata neli le kaningje kali, lata rat theklong hur lata CEM amethang thurphlut si lata eklem. Lapen dothulang kidnapping. Gobinda Rongpi ha Bithung arlo alangli aphan ta nepchek si kether kehap pensi J.I. Kathar akehai si 20,000 tangka pisi amo vangve alam kapaningje pu lapuson ta alanglitum kether kehap pensi video selam bor-idet kidnapping pen. Lapen dothulang Kursing Timung aphan ta pakidnap toi. Lapen dothulang Vomu Atar along, Karbi Rongsopi along, Ingchinlangso along, B Henru along, Rongkuru along, Hanthor arong along, APHLC atum ingsamjin pen mei kebi along kipidun komatlo klem ke, lata CEM akehai Tuliram Ronghang kejapon a BJP atumlo. Lapen dothulang CEM bungalow arlo, CEM bungalow arlo kechok ketheng alam ta itum chini. Lake open secret. Keklem ke ha arlo mene sita jok ta chini. Ante non adunthu non kejutsi abangke kopilo klemthu abangke ha bang ahem arlo ludam choksi kether kehap kechok ketheng dam. Anparta Sangpi Rosmalin Ronghangpi aphan anta latum abang papo tekangdetlo, lapen hala asomar aphan anta paphere tekangdetlo. Ante lapu-an klemthai aphi APHLC atum ke chak rong nangpo ma, doklip nangpo ma? Non neli pini karju kangtung abangke BJP aphan det kali, neli karju kangtung ke pini Karbi Anglong arat, Karbi ahamphang along kethe keding kethek kere song kachari jalin atum aphan an neli karju kangtung ke, ilitum kopuson a-Karbi Anglong lo kekim kangtung ke, koson ahamphang lo kekim kangtung ke. Jakong do aling chedong thorthor det nang ma? Jakong kedo aling chedong rere det nang ma? Son pulotangte mo arnisi jakong along neli tahai. Mo arnisi jakong along ke nangli tahai. Neli kedo ahut nangdongre nangpo ma? Nangli kedo ahut neliphan nangdongre nangpo ma? Lason ahamphang ma tumi kimpo ke? Lasi pini ke Karbi Anglong hamphang kedo-an aphan nelitum ahin pen kachiningri ke lahelo. Nahok adet along ta rat chari asong kaprek kaprek doji. Chedan nang. Neli kipu abangke pini BJP asong no, Congress asong no, ASDC asong no, jat asong no. Chedan nang, chedan lamthe pen neli puji ke. Lamthe pen chedan nang. Pini APHLC atum konatlo kechokche kelele lamthe pen nangpunon. Nangchesongnon. Nelitum arjuji, nang criticize non. Itum arjuji, nangchethakdunji. Seta nangkechok nangketheng hala abang itum chechakche. nangkether nangkehap hala abang nelitum chechakche. Pini Karbi Anglong arat ke APHLC aphan neli ahin pen kipu angtung ke kachoro angdeng ta do nangji, pi apotlo choro nangji pu abang ke, Bithung arlo longkep mei nangphridun dak, office mei nangkaipi chok, inghoi, chair nangpaheno pi thai ta pini arni APHLC atum chechok chetheng un-e. Pini chechok nang chetheng nang pute nelitum ta lo, nelitum along ta monit do. Along pen along adim ke APHLC atum si dak ke monit ong munak pu adim do. Hadak ke ante la BJP doni don thom aphan ke dongret nangpo mante. Langplot nangpo, chodet nangpo ma nelitum ke ante. Halaso angdeng nelitum damde. Pini rat aphan kethan kangtung lahelo. Pini APHLC atum ke laso arpu si kedeng. Nelitum arpu kedeng abang lahelo. Hamphang along kachechok kachetheng avedet nangpo arpu si kedeng. Nelitum le chechok undut puson le pini Karbi Anglong along me chodet di. Ha 1986 ningkan 1966 aningkan ason kachechok kachetheng hem rit me kachekai don rap korte muti kachedamde chevangve halaso angdeng nanglerok-i. Pini APHLC atum ta dodun joije pusonte. Lasi Karbi Anglong arat ta munthi iktha, nelitum kachechokdundedet, kachethengdundedet abang ke lahelo, hamphang mesen nangji. Kachechok, kachetheng, kachephlak avedet nangji pu ajoine si nelitum ta dodun klip. Lasi nelitum lapuson abang ke chechakdet un-elo. Don atum, rap atum. Lason lok ke ingsamri ingsamdem pen ke dodunver un-elo. Lasi Karbi Anglong arat along kethe keding kethe kere aphan choningrilo. Lapuson rat aphan kether kehap kechok ketheng abang ke gundagiri abang ke ington nangji pura hamphang along kethe keding atum anta ningje hur asonte mesenji. Neli APHLC aphan support nangji pule neli pu kali hamphang asong aphan. Seta gundagiri pu abang ke jok asong pen le klem seta hala abang ke itum pinrem nangji. Kali pulotangte pini neli penap nangli penapdik komatong phoji ne hala itum si puthekthe. Lasi pini athepi dak sit-in demonstration kedo abang ke lahelo theni alam. Ethe abang ke CEM Tuliram Ronghang kejapon a BJP pen Team Karbi Anglong atum gundagiri mate gundaras mate jakong thurham pen kether kehap kechok ketheng abang ington nangpo. Ethelo. Lapen theni abang ke bang ahem arlo ludam chok pen so-arlo aphan aman arkan pet lapen asomar aphan ta kapaphere atomon apajap abang ington nangpo. La theni ajoine si pensi dak pini itum sit-in demonstration abang ke padopon do.